No eviction! No eviction! PGR VGR মাটি eviction কৰক! PGR VGR মাটি eviction কৰক! PGR VGR মাটি eviction কৰক! No eviction, no rest! No eviction, no rest! No eviction, no rest! Angtan mena doi aplong pecheng itum sangse! Angtan mena doi aplong pecheng itum sangse! Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong, KSYC lapen kaprek kaprek DSU pen chenglo kaprek kaprek asong hamphang dak chelangpet pen jasemet nelitum pini labangso amei abangke rat keter amei pusi nelitum abangke irponlo. Pi apotlo ma pulotangte kevangjilang apor ilitum inglong aso atum mate khei barim atum alongle abangke bang arideng pen jok nangji pu labangso athepi. Lapen nelitum kadokave ta chinilo PGR VGR alongle Phelangpi mate Kheroni along do lapen Uttar Borbil do. Sitame labangso aphuthak pini arni an sitame Team Karbi Anglong Chief Doctor CM Tuliram Ronghang akehai pen tharle pu pu alam chak nangchipi abangke lake pini arni ilitum Karbi Anglong arat aphan abang nangchobai khangjanglo. Lasi nelitum abangke Team Karbi Anglong nangchobai pu abangke rat aphan than nangkokpo, pachi nangkokpo lapen pini arni ta alangtum labangso asai angdeng dengponpedet abangke lake Karbi Anglong arat aphan kachobai chot pu kali, Karbi akhei apharlo kachojor aphan si nangmandet. Kopi apot pulotangte pini Karbi alongri along nangduk chot atum si pini Karbi akhei aphan renghu nangpasu lahai hui aphurkimo ta ilitum along dolo. Si labangso aphurkimo abang ilitum puthot ka-repeat verji abang ilitum ke chechak chelo, la puthot ilitum rengphu thu nanglang abang ilitum chechak chelo apotsi labangke ilitum sodak pen pachini kangtung abang lalo. Je ilitum alongri longpat abangke ilitum ahotur atum pen jok, kaike tame joike jokvan nangji. Kali pulotangte ilitum ove pharo non kevangjilang akai abang ilitum kasiksa kaniknak lapuson dokok athek mate dobomlo non ta. Lasi lahai hui abangke ilitum non ove kimi riso ejang atum abangke lake mentuni ta ilitum aphan nangber sit nangber rup pen dak nangachari nangachalom abang ilitum ke lake chechak machin-ilo. Lasi nelitum akemang ke lahelo PGR VGR along sitame aron re pen kedo atum aphan abangke ta tongsekot pen tharle nangpo lapen labangso tongsekot pen katharle abangke lake nelitum rat akemang pusi nelitum abang pu ingtung lapen nangtum chinilo pini aron re pen kedo pulotangte lake aron atang manta alanglitum ke kechokche abangphu abangphi atum saidelo. Lasi labangso aron re pen kedo atum aphan pini arni ta chotharle thekthedet abangke lake kopi apotlo. Alanglitum halabangso a-vote election kachepahaiji asok puru kang chingrai phunang pu kaphere ajoine to alangtum tharle haihedet ma mate pini Karbi Anglong arat aphan langplot pen apharlo kachojorji asai do alangtum keklem labang alangtum, alangtum arju nangkokji. Lasi labangke non ephrang kevangjilang apor abangke ilitum ke mentuni ta kroi thekthe lapen nelitum akemang abangke lalo ilitum alongri phelang, alongle phelang abangke kai jokvan pen dovek nangpo lapen Team Karbi Anglong atum sitame prapjin pen labangso alongle abangke tharle nangpo, la PGR VGR alongle abangke tharle pherang nangpo lapen ilitum hala safeguard abang nangpi-un nangpo je ladak ke khei bari mate khei so Karbi alongri Karbi atum ateng si dak ke chari chalom longpon nangji abang alangtum pen klempon hai ma hai ma labang ilitum abangke demand lo. Lasi labangke ilitum pen abangke jongthiplo. La PGR VGR alongle tharle tik abangke ilitum rat kachesong abangke lake ingtonponpe lapen ilitum longle phelang apharman mentuni ta phichiri re lapen compromise akam nelitum klemkle lanvelo. Ladak Manja along non kedo pen long kre-isi keplenglo. La along along hithi lapen havar tin along kedo PGR VGR mane Karbi haivek nangji lapen Karbi atum katherak meme ang ang nangkelerok pen ladak an ke long kre-isi nangkelelo. Lasi laso kachesong abangke ingdang ponbompo non puthot niphai mo nangklang thangthang chiklo niphai kethom lapen phli abangke Den Arong alongsi dopon-ikpo. Lasonsi non thangthang ingkoi nangkelelo pulotangte ningkan isi keplenglo. Bangso PGR VGR kachesong. Karbi atum thurpak labangso kachesong PGR VGR nangkachesong non thangthang ingkoilo pulotangte ningkan isi nanglepo sitame non anta Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang kehai kachari Karbi Anglong Autonomous Council non anta labangso asorkar ahin pen thangnat klemponpelang. Keklemponpe abangke aning kehanghe apot. Jasemet ke keklemponpe abang aning kehanghe apot jongsi aning hang lapen political will jongsi do pulote eviction abangke pini ta klem un. Ta non abangke kapathelok keklemkleji si kethai lapen lam kapartinglok halapuson si pinchong rong apot abangsi alang along along dambomlo the labangke monit phaphe. Lam ana monit nangji pu nelitum phaphe. Non labangke itum ke rat si keter. Kachesong rat ameipi kepaphi aphrang rat pen kachingki kachethan angdeng abang padam ponbom halaso abangsi dengpon chot lasi Karbi Anglong atok ano labangsi pale bompo lapen Karbi Anglong anuttin ta ladak party ta chipupe, song chipupe, dhorom chipupe, jasemet pet ke Karbi si kachepangthek lapen inglong aso si kachepangthek, ne longle, ne phelang, ne hevar pusi kachepathe apot abangsi ladak ma anuttin abangphutin ta arpu abang chedengrepsi kachesong kapangdang pon-i aphan ta dak kachesong nang nidun thekthe pusitame anuttin ta amethang arpu abang chechinirep nangpo labang le.